Quatrième voyage. Le sommeil m'a repris. Avec lui, son cortège de rêves un peu fous. Je tombe dans le piège, mais je me sens si bien, pris dans le tourbillon qui va guider mes pas vers un autre horizon. J'aimerais découvrir un monde de silence pour calmer ma pensée en pleine effervescence. Je me retrouve alors au pied d'une montagne dont la cime dressée comme un mât de cocagne disparaît dans l'écran d'un nuage ventru qui semble me défier. Devant ce malotru qui me nargue à outrance et me jette l'outrage, mon être entier s'emplit d'une violente rage. Puis, sans ni l'instrument, je me mets à grimper à l'assaut du granit, sans me préoccuper si je pourrais ou non parvenir à la cime. Déjà, derrière moi, se dessine l'abîme, avec ses rochers noirs, pourvus d'un air moqueur, qui voudrait, en mon âme, y semer la frayeur. Je chasse la vision, la pensée de la chute. Revenant néanmoins, elle me persécute, mais je sais cependant qu'elle bluffe et m'enferme afin de me tenir. Oh, ma prise tient ferme, et chaque instant gagné me pousse vers le ciel. N'est-ce pas là, en fait, ce qui est l'essentiel? Plus je pressens mon but, j'éprouve l'épouvante. Plus d'une main j'assure une prise suivante. Mes doigts, dans une faille, accrochent le rocher. Mon pied, à chaque pas, se retient de glisser. Mes forces sont à bout. Malgré tout, je me hisse et la pierre vaincue sous ma semelle crisse. Je m'élève toujours et mon souffle haletant ressemble à un soufflet qui devient inquiétant. Je puise cependant la force nécessaire pour quitter cette pose assurément précaire. Là, je me rétablis. Puis de la main, j'agrippe un rocher sur lequel je sens mon doigt qui ripe. Dans un dernier sursaut, par un violent effort, je resserre ma prise et repousse la mort. Je gagne encore 1 mètre. Et sur une corniche, je peux souffler un peu en poussant un grand « wish ». Là, tandis que j'attends que les forces reviennent, que l'haleine se calme et mes désirs soutiennent, l'envie de parvenir au sommet blanc de neige, le nuage à nouveau me jette un sortilège. En crevant violemment, il lance sa fureur dans un assaut brutal qui bouscule mon cœur. Tout mon corps est transi. Un instant, il chancelle, mais comme un feu de bois qu'allume l'étincelle, la vie revient soudain, puis je reprends l'assaut avec vivacité d'un étonnant sursaut. La roche sous mon corps qui l'épouse se glisse, mon jarret qui se tend à chaque fois me hisse, et je monte toujours bien plus haut vers les cieux, allant vers le nuage encore plus furieux. Je m'approche de lui, et je vois sa limite. À le savoir si près, il est vrai, je m'excite, et poursuis courageux ma pénible ascension, car je reçois des pleurs pour mon insoumission. Que m'importe à présent? Je pénètre la brume, le sommet n'est plus loin, du moins je le présume. Plus que quelques efforts avant de déboucher sur un ciel si serein qu'il fera oublier le prix de la montée, le poids de la souffrance. Sitôt que j'y parviens, je remercie la chance, puis j'en trouve les bras en signe de victoire, mais déséquilibré, tombe du promontoire. Dans la chute qui suit, je maudis mon orgueil, qui va, dès à présent, me conduire au cercueil. La vitesse s'accroît et brise mon haleine. Je voudrais respirer, j'y parviens avec peine. L'abîme m'apparaît et m'arrache un frisson,
Je lance un cri d'effroi, mais n'entends pas le son, car ma gorge est nouée, serrée par la terreur. Mon esprit impuissant en découvre l'horreur. Je recherche un moyen pour freiner dans ma chute. Je n'avais pas prévu sur moi de parachute. Je n'ai plus qu'à prier et demander au ciel d'obtenir un secours qui soit providentiel. Il n'y faut pas compter. Je dois me montrer brave, avant d'être réduit comme une vieille épave, destinée à pourrir en un lieu si secret que dès ma mort venue, nul n'en sera l'objet. Plus le sol se rapproche et moins j'ai d'illusions. Mon âme auprès de Dieu a fait sa contrition. La terre est à 2 pas, je sombre avec regret, me réveille étonné sur le bois du parquet.